Сәлем, сәлем, құрметті достар! Әл-Фараби тілі арнасында Әділбес бағдарламасы өзін әдемі санайтын жүргізушімен Есен Темір Ерболұлы. Құрметті достар, өнердің бастауы рэп. Мектеп кезінде екінің бірі рэперге айналды. Келесі вайнды тамашалаймыз. Короче, MC Абер, Бибол, братан айтып жатыр, соңғы шыққан махаббат жайлы рэптер өте тамаша деді, көзіме жас келді деді. Бірақ неге район туралы шығармайсыңдар деп жатыр. Районға шығарайық, досым мұны. Текст дайын ба? Текст дайын, кеттік. MC Абер, сен дайынсың ба? Райондағы жігіттер қарналады. Залинеға келдің бе, жігіттерін көрдің бе, атметкісін бердің бе, рэп жақтырасың ба? Адитосым жалған. Йоу, Шанхайға келесің, шашылып қаласың. Йоу, бізде топа боп, қалтаңызды қаласың. Йоу, қаттайтын досым. Жоламанға жолама, жоламанға жоласаң, сені атып тастайын, бізде мұлтық көп, автомат көп. Камсамол, сила, остальные могила. Йоу. Есен, бар пласков салып кеш. Мұна ма? Жоқ, ол балға ғой, Пласковс керек. Онда құрметті достар, келесі вайнды тамашалай тұрыңыздар, ал мен барып Пласковс алып қайтайын. Өлгенше мынадан су ағызасыңдар, үнер қатында бір көр ғой. Е, бақалап бергеше, тасыдым. Не болды ба? Ой, әкей. Е, ана, көк таппада пласка ұзып тұр, ал кеш бар, кеш, бұш, бұш. Басы бар, басы бар, бұш. Блин, пласка көп істеген қайсет. Е, мынау ғой. Е, мына жақта су тесіліп отыр, босай! Босай, мама шақырып отыр ғой, босай! Әкелдің ғой міне! Өй, мынау ғой, пласка көп істеңіз қой, мынау әкел! Инструмент білмейді, бар ал кеше, сен білесің ғой әкел! Пласка көп істеген білмейші бала, мен білем пласка көп істеген. Е, біз бала кезімізде қандай едік, мотоциклді шаш пісіп жинап кетіп қой, қасты шайнап құм түкіретін едік қой, босай әкел! Пласков деген неге білмейді, шевалет дәрі алда тұр ғой, маған да бар! Өй, ел! Қыздар, жігіттер жиі тамақ шақырып тұрыңыздар. Қашан ұрылтын жей береміз біз енді. Жігіттер тамақ қалай болыпты, тамақтың алып отыр. Рахмет қыздар, тамақтарың өте дәмді болыпты. Сен бас деген? Ой, молодец. Қыздармен тұрған брат, нақты өте жақсы. Қайф, қой, қайф. Ойлаш, үйім тап-таза тамағың істеулі бір-бірімен ұрыспай. Бізде немене? Бір-бірімен қырылса, тамақ тиісе, мен істе, ойбай. Сендер рахат, сен мысалы ат шуасы, сен қол жуасы, сен тамақ істейсің. Қайф, қой, рахат, айтшы. Қыздар, бізді осылайынан сыйлап біз үшін тамақ істеп жатқандарыңа сендерге Алла разы болсын, бар ғой, сендерге қуанып тұр мен, бар ғой. Енді осы абыроймен біз тұрып кетіп қалайық, рахмет сіздерге көп-көп. Давайте. Давайте, жігіттер, кеп тұрыңдар. Қыздар, үйге жігіт шақырмаймыз дегеніміз қайда? Бүгін кім жинайды мына жерде? Мен таңертең ғана түсіп отырмын. Не азанда жуған екі тісің менде сынып тұрсың? Если что, мен тамақ істегем, ақсәуле, сен жасың бүгін. Аманшылық па, неге мен жуам? Үйдің кішкентайы деп басына бересіңдер ма не? Істеген тамағыңды жігітіңе істеген шығарсың? Айналайын, шаруам жоқ, өздерің жинаң. Жинамасыңдар, жинамай қойыңдар, маған да бәрібір. Сендер жинамасыңдар, мен де жинамаймын. Жігіттер, тамақ қалай болыпты, тамақтың алып отырмын. Рахмет қыздар, тамақтарың өте дәмді болыпты. Сен бас деген? Ой, молодец. Қыздармен тұрған брат, нақты өте жақсы. Қайф, қой, қайф. Ойлаш, үйім тап-таза тамағың істеулі бір-бірімен ұрыспай. Бізде немене? Бір-бірімен қырылса, тамақ тиісе, мен істе, ойбай. Сендер рахат, сен мысалы ат шуасың, сен қол жуасың, сен тамақ істейсің. Қайф, қой, рахат, айтшы. Қыздар, бізді осылайынан сыйлап біз үшін тамақ істеп жатқандарыңа сендерге Алла разы болсын, бар ғой, сендерге қуанып тұр мен, бар ғой. Енді осы абыроймен біз тұрып кетіп қалайық, рахмет сіздерге көп-көп. Давайте. Давайте, жігіттер, кеп тұрыңдар. Қыздар, үйге жігіт шақырмаймыз дегеніміз қайда? Бүгін кім жинайды мына жерде? Мен таңертең ғана түсіп отырмын. Не азанда жуған екі тісің менде сынып тұрсың? Если что, мен тамақ істегем, ақсәуле, сен жасың бүгін. Аманшылық па, неге мен жуам? Үйдің кішкентайы деп басына бересіңдер ма не? Істеген тамағыңды жігітіңе істеген шығарсың? Айналайын, шаруам жоқ, өздерің жинаң. Жинамасыңдар, жинамай қойыңдар, маған да бәрібір. Сендер жинамасыңдар, мен де жинамаймын. Иә, жігітің үшін не істемейсің? Өзінің жігітін қатты қызғанатын қыздар ыңғайсыз жағдайға тап болады. Алло, привет, жаным, как ты? А, все хорошо, рахмет. Ой, да, я тоже соскучился, жаным. Ну, да. Алло, ты кто такая? Че ты звонишь моему парню? В смысле ты соскучилась? Алло. Да, это твой будущий килинг. Ну, что поделать, она у меня такая ревнивая. Ага. Вот, давай.
Ну ты отожгла перед сестрой. Эй, ана машинам былай қой. Қызылдан өтпе, былай қой. Я, құрметті достар, егер де жезілі жоқ менттердің жағдай қызықтырса, онда тамашалаңыздар. Я, ана машинам былай аптыса дедім ғой сендерге. Алсай былай жолдан. Я, қайда жүрем, жәр! Әдеке, ана жақта машиналардың барлығы соғып қарлы батыр, сен қайда шықтың? Мына қолдың заңы бәле болды. Әй, қалай тоқтатыстың машиналардың барлығын? Е, баспен жұмыс істеу керек қой, баспен. Сонда қалай? Менде бір идея бар. Қандай? Нанда! Саған әй! Е, қой, мынауыңа кім тоқтайды сенің? Е, қазір көресің қалай тоқтаған. Сержант Махамбетжан, сіздің фарыңыз жанбаған. Салам алейкум аға, жаңа жолыңызбен. Документтерің бар ма? Документ тонып кетіппін, братан. Подарқың бар шығар ма? Подарқың бар ғой, брат. Мереба, арқадашларым. Я, түрік сериалдарын жаныңыз жақсы көрсе, сериалдың барлық мағынасын көргіңіз келсе, мархабат. Мені бірақ ма, Кемал, сүйемін, Кемал. Мәрәбә, гәнчләр. Бик яркадашлар, кимдерсе хәзер аҗаба? Эмир, хәзермесен? Офя. Тамам, шимди сынав олачак. Gerçekten güzelmiş. Çok beğendim ya. Aslı! Salak! Bugün sabahta isim var mı? Var abi. Onda joktar kol götürsün. Sizlerin de osınday kutkaratın dostlarınız var mı? Так, здравствуйте, ребята. Чё, кого сегодня нет? Давайте проверим. Гульзада Турбаш. Ербол Хамза. Здесь она. Алтынай Раван. Есть. Один Марглон. Я, Агай. Так, Есенгелді Канат. Есть. Тұрар Еркебулан. Здесь, Агай. Расымхан Саршан. Тут. Кандош Хамзатов. Есть. Бросков! Ай, один! Вот хитрец, а? Чё, спасаешь, да? Спасаешь? Молодец! Вышел из класса! Ай, бәрекелді, мінеке тойымыздың соңына да жеттік. Ендеше осындай дүбірлі тойханада, дүбірлі той жасап отқан ортаға Абылайхан ағамыз бен Ұлжан әпкеміз шақырайқан еке қошеметтеріңіз болсын. Е, мына мен текстімеміз қой. Мен текст. А, құрметті достар, Әділбесті көруді ұмытпаңыздар. Мен текстім қайда, е? Өшір камера, мен болып кетемін мен. So back to what I was saying.